croeso bawb i Oedfa Bro Aled ar yr 15 o fis Mai. Mae'n bleser bod ni i gyd yma, wel, da ni gyd yn gwylio ar yr un pryd yn dydan. Ond ie, mae gennym ni Owain Coleg y Bala yn dod i siarad efo ni nes ymlaen ac yn dod i rannu mwy am Iesu Grist ac dwi'n gweddio a byddwn ni yn dysgu mwy amdano fo. Felly, cyn i fynd yn bellach efo'r Oedfa, beth am i ni gael gair o weddi jyst i gyflwyno'n hunain i'r arglwydd a gyflwyno'r gwasanaeth i'r arglwydd. Felly, dewch ni wedi efo'r gilydd. Arglwydd, da ni yn diolch i ti bod ti yma gyda ni. Da ni'n diolch bod ni yn cael clywed am dy air di a dysgu mwy amdano ti. O dad, agor ein calonna ni ac agor ein clusio ni i glywed ac i dderbyn y neges gen ti i ni am dy fab Iesu Grist ac yn byw ti wedi wneud drosto ni. Yn glwyno'n hunain ac yn gilydd yn enw sanctaidd Iesu Grist. Amen. Wel, be ni ddechrau efo Emyn yn sôn am yn union hynny, be dyn ni wedi bod yn gweddio amdano, sef cariad Iesu Grist drosto ni a be ar angor sgennym ni person Iesu Grist. Felly, ni ganu angor efo'n gilydd. Cyn i ni symud ymlaen efo'r Oedfa, mae yna cwpl o gyhoeddiadau pwysig ar gyfer wythnos nesaf. A mae yna dipyn ohonyn nhw, felly mae nhw wedi sgwennu lawr gen i. Felly, nos Sul nesaf, fydd yna Oedfa mewn bywyd go iawn yn Capel Coffa Llansannan.
am 6. Felly, os ydych chi eisiau dod yn y cnawd, ymuno efo ni yn y cnawd, cysylltwch efo Mair Bryngolau erbyn nos Iau, os gwelwch yn dda. Mae ddim ond hyn a hyn o lefydd ar gael oherwydd y cyfyngiadau i gadw diogelwch, felly mae rhaid chi archebu o flaen llaw. Os ydych chi methu archebu lle, neu os y well gennych chi ymuno efo ni dros y we, mae croeso chi wneud. Bydd yr oedfa'n cael ei ddarlledu yn yr un lle gyda ni heddiw, felly YouTube, am 6 o gloch nos Sul nesaf. A mae hynny hefyd yn golygu na fydd na wasanaeth yn cael ei ddarlledu am 10 bore Sul nesaf. Felly, dy Sul nesaf, dim oedfa 10, ond mae yna oedfa byw yn Llansannan yn y capel am 6 o gloch. Os ydych chi'n methu ymuno efo ni pryd hynny, mae dros y we. Os ydych chi eisiau ymuno efo ni, cofiwch bwcio lle efo Mair Bryngolau erbyn dydd Iau, os gwelwch yn dda. Reit. Na ni gael ymlaen ar roel yn ein ochr rwan. Mae darlleniadau ni heddiw yn dod o Matthew 2:20, adnodau 34 i 40, ac o 1 Ioan, penod 4, 7 i 16. Ar ôl hyn, fydd Owain Coleg y Bala yn rhannu o'r gair efo ni, ac yn rhoi pregaeth i ni, a wedyn gen ni amser o fawl a gweddi ar ôl y pregaeth. Ar ôl clywed fod Iesu wedi rhoi taw ar y Sadwceaid, daeth y Pharisiaid at ei gilydd. Dyma un ohonyn nhw, oedd yn arbenigwr yn y gyfraith, yn gofyn cwestiwn iddo i geisio ei feclu. Athro, pa un o'r gwrchwynion yn y gyfraith ydy'r pwysica? Atebodd Iesu, rwy ti garu'r arglwydd y Dduw ath holl galon, ac ath holl enaid, ath holl feddwl. Dyma'r gorchymyn cyntaf a'r pwysica, ond mae yna ail un sydd yr un fath. Rwy ti garu dy gymydog fel rwy ti'n dy garu dy hun. Mae'r cwpl sydd yn y gyfraith a'r proffwydi yn dibynnu ar y ddau orchymyn yma. Ffrindiau anwyl, gadewch i ni garu'n gilydd, a fod cariad yn dod oddi wrth Dduw. Mae pawb sy'n caru fel hyn wedi wenu'n blentyn i Dduw, ac yn nabod Dduw. Os ydy'r cariad hwn ddim gan rywun, dydy'r person hwn ddim yn nabod Dduw chwaith. A mae cariad ydy Dduw. Dyna sy'n wnaeth Dduw ddangos i gariad ato ni, anfonodd ei unig fab i'r byd, mwyn i ni gael bywyd drwyddo. Dyma beth ydy cariad. Dim y ffaith yw bod ni'n caru Dduw, ond y ffaith yw fod o wedi'n caru ni ac anfon ei fab yn aberth, oedd yn gwneud iawn am ein pechodau ni. Ffrindiau anwyl, os ydy Dduw wedi'n caru ni gymaint o hyn, dylen ni'n hefyd garu'n gilydd. Does neb erioed wedi gweld Dduw, ond os ydyn ni'n caru'n gilydd, mae Dduw yn byw yno ni, ac mae ei gariad yn dod yn real yn ein bywydau ni. Da ni'n gwybod ein bod ni'n byw yn ddyfo, a bod ei fywyd o yno ni, am ei fod o'n rhoi ysbryd i ni. A da ni wedi gweld ac yn gallu tystio bod y tad wedi anfon ei fab i achub y byd. Os ydy'r rhywun yn cydnabod mae Iesu di mab Dduw, mae Dduw yn byw ynddyn nhw, a'n hwythau yn new. Da ni'n gwybod faint mae Dduw yn ein caru ni, a da ni'n dibynnu'n llwyr ar y cariad hwnnw. Cariad ydy Dduw. Mae rhai sydd yn byw yn y cariad yma yn byw yn new, ac mae Dduw yn byw ynddyn nhw. Wel, bore da, a diolch i chi am y cyfle i cael bod gyda chi bore yma. Mae'n gret cael ymuno sy'n wrth y modd yn cael bod gyda chi yn y cnawd, ond wrach un diwrnod fydd ni'n gallu gwneud hynny. Ond mae'n braf cael ymuno yn eich oedfa gyda chi. Wel, mae wedi bod yn wythnos prysur do, yn byd gwleidyddiaeth do, etholiadau, mae'n y Senedd newydd. A dychmygwch eich hun os ydych chi yn set Mark Drakeford. Gennych chi cyfnod 4 mlynedd o'ch blaen chi rwan. Pa cyfraith newydd bysach chi yn pasio? Be ysach chi'n penderfynu bysa'n bwysig i wneud? Achos mae cyfreithiau, mae rheolau yn bwysig dydyn. Dychmygwch gêm rygbi neu gêm pêl-droed sydd heb cyfreithiau, heb rheolau. Be fysa'n digwydd? Wel, fysa fo'n chaos hollol fysydd. A dwi'n meddwl fysa lot o bobl yn gallu cerdded off y cae mewn un darn os fysa ddim rheolau. Ie, ond dim jyst efo chwaraeon na chdi, mae'n glad ni angen cyfreithiau, angen rheolau, jyst ar y ffordd. Be fysa fel os fysa gennym ni ddim rheolau ffordd? Cymrwch o gan rwy'n sydd wedi gwario dipyn amser yn India a di trafeilio ar ffyrdd India,
ble does ddim yn ddangos lot o reolau, mae reolau ffordd yn bwysig iawn. Wel, pam siarad am reolau? Wel, yn ôl yn darlleniad ni ar ni gael yn gynharach, mae o'n bwysig gofyn pa reol ydy'r pwysica. A wel, dwi'n gwybod os ni'n gofyn i chi heddiw, pa reol, pa gyfraith yn ein glad ni, dych chi'n meddwl ydy'r un fwyaf pwysig? Dwi'n gwybod beth ydych chi'n ddewis. I ni beidio lladd neb, llofruddio, mae hwnna'n reol eitha pwysig sy'n ni'n deud. Peidio dwy, dwi'n gwybod beth arall bysych chi yn ei ddeud. Ond yn ein darlleniad ni heddiw ar un o arbenigwr i'r gyfraith ddod at Iesu a gofyn y cwestiwn yna. A chi gofio, oedd o'n iddew, oedd o'n arbenigwr yn y gyfraith, ac oedden nhw'n cadw lot o reolau. Oedden nhw'n meddwl bod nhw o leia dros 620 o reolau oedd yr iddewon yn gorfod trio cadw. A dyma o'n dod a gofyn i Iesu, athro, pa un o'r gorchmynion yn y gyfraith ydy'r pwysica? O, pan da ni'n mynd i edrych ar y darlleniad na eto, Mathew 22, na i ddarllen eto o adnod 34. Ar ôl clywed fod Iesu wedi rhoi taw ar y Sadwceiaid, daeth y Phariseiaid at ei gilydd. Dyma un o'n nhw oedd yn arbenigwr yn y gyfraith yn gofyn cwestiwn i geisio ei faglu. Artho, pa un o'r gorchmynion yn y gyfraith ydy'r pwysica? Atebodd Iesu, rwy ti garu'r arglwydd dy Dduw a'r holl galon, a'r holl enaid, a'r holl feddwl. Dyma'r gorchymyn cyntaf a'r pwysica. Ond dyma'r ailyn sydd yr un fath. Rwy ti garu dy gymydog fel rwy ti garu dy hun. Mae'r cwbl sydd yn y gyfraith a'r proffwydi'n dibynnu ar y ddau orchymyn yma. Felly, mae'r arbenigwr yn y gyfraith yn trio dal Iesu allan, trio tricio fo oedd o, ond mae'n gofyn cwestiwn pwysig. Athro, pa un o'r gorchmynion yn y gyfraith ydy'r pwysica? Sister, which is the greatest, most important commandment? A mae'r groeg am yr gorchmyn pwysica, well, literally mega ydy'r gair. So mae'r boi ma'n gofyn, pa gorchymyn Iesu ydy'r un sydd yn mega pwysig, sydd uwch ben bob peth arall? Dwi'n meddwl be bysach chi wedi ateb. Ond beth oedd ateb Iesu? Maen nhw'n geiriau cyfarwydd ydyn ni lot ohono ni. Ond geiriau hollol chwyldroadol. Adnod 37. Atebodd Iesu, rwy ti garu'r arglwydd dy Dduw, a'r holl galon, a'r holl enaid, a'r holl feddwl. Dyma'r gorchymyn cyntaf a'r pwysica. Ond mae'r yna ailyn sydd yr un fath. Rwy ti garu dy gymydog fel rwy ti'n caru dy hun. Iesu. Yr un sydd wedi creu ni, di creu fi a chi. Mae yma yn deitha ni y ffordd gorau i ddiw. Chos yn diwedd, dyna be di gorchymynion Duw, ddim bethau i caethiwo ni, ddim pethau i fod yn ciljo i restrictio'n bywyd ni. Mae gorchmynion Duw yn dangos yn i'r ffordd gorau i ddiw. Sut da ni'n gallu ffynnu mewn bywyd? Wel, dilyn gorchmynion Duw. A mae Iesu'n dweud, os ydych chi rili eisiau ffynnu, os ydych chi rili eisiau bod pwy mae Duw wedi creu chi fod, dyma'r gorchymyn pwysica. So mae well i ni rando felly. Hwn ydy'r peth pwysica. Hwn ydy secret y cyfrinach i fywyd i hun. Sut i fyw, fe mae Duw eisiau ni fyw. Ond be mae o'n deitha ni? Mae o'n deitha ni i garu Duw. Caru ein gilydd hefyd. Ond sut caru Duw? Achos mae cariad yn rhyw air sy'n cael ei bandio o gwmpas lot dydy. Da ni'n hapus iawn i ddefnyddio'r gair. Dwi'n bod be, os yni'n gofyn i chi, be da chi yn ei garu? Dwi'n bod be bys ydy ar eich rhestr chi. Wrach sa'r rhain chi'n dweud, dwi'n caru siocled, neu dwi'n caru pizza, neu dwi'n caru pêl-droed. Ond pa fath o gariad at Dduw mae Iesu'n sôn am? Ydy o jyst rhyw, dwi'n licio hwnna. Di Iesu'n dweud, sa'n neis os ych chi'n licio Duw?
Na, sbiwch y pa fath o gariad mae Iesu yn deud ydy'r gorchymyn cyntaf a'r pwysica. Rwy ti garu'r arglwydd dy Dduw, ath holl galon, ath holl enaid, ath holl feddwl, ac yn stori fersiwn Marc ond, mae nerth yna hefyd. Di hwn ddim yn gariad half-hearted. Di hwn ddim just rhyw bit on the side, na chdi. Di hwn ddim yn awr ar ddisul kind of love. Na, mae hwn yn gariad all-consuming. Dwi'n wrth y modd efo cyfieithiadau eraill, a mae yna cyfieithiad yn enw'r Passion Translation sy'n cyfieithu yr adnod yma fel yma. Mae'n deud, love the Lord your God with every passion of your heart, with all the energy of your being, and with every thought that is within you. Mi ddarllen hwnna eto. Love the Lord your God with every passion of your heart, with all the energy of your being, and with every thought that is within you. Wow. So os da ni'n stopio a meddwl am hynny, ble da ni arni? Sut dwi'n gwneud? Sut dwi'n mesur I fyny ar hynny? Ydw i'n caru Duw with every passion of my heart, with all the energy of your being, with every thought that is within you? Na, wrth ni feddwl, da ni sylweddoli bod ni'n methiant llwyr. Gymaint o'r amser dwi'n hynanol, dwi'n byw I fi fy hun. A mae'n un ffordd, does y neb wrth gwrs yn gallu cyrraedd y safon yma o cariad Duw. Neb erioed. Wel, aflaw am un person yn does. Mae yna un person sydd wedi byw ar y ddaear yma, sydd wedi caru yr arglwydd ei Dduw o, gyda'i holl galon, gyda'i holl enaid, gyda'i holl feddwl, a gyda'i holl nerth. A pwy oedd hwnna? Wel, Iesu oedd hwnna wrth gwrs. A nid jyst caru Duw fel na, a'r Iesu caru ni fel na hefyd. Mae Iesu wedi caru ni gyda'i holl galon, gyda'i holl feddwl, a gyda'i holl enaid a nerth. So felly, os dwi eisiau gwybod be mae'r cariad mae'n edrych fel, wel, dim ond un lle sy'n ei edrych, a Iesu ydy hynny. Mae Iowan, 1 Iowan pennod 4 yn dweud, adnod 10, a ni glywed yn ein darlleniad yn gynharach. Dyma beth ydy cariad. Dim y ffaith ei bod ni yn caru Duw, ond y ffaith ei bod wedi'n caru ni ac anfon ei fab yn aberth oedd yn gwneud yn iawn am ein pechodau ni. Dyma beth ydy cariad, neu fel cyfieithiad arall yn dweud, this is real love. Dim cariad ni at Dduw, ond be mae Iesu wedi wneud trost ni, bod Duw wedi'n caru ni ddigon I roi fab, I farw drosto ni, I ddelio gyda fy mhechod a fy hunanoldeb I. Stopiwch y meddwl am hynny. Dwi'n gwybod, dyn ni wedi clywed geiriau, dyn ni'n clywed sôn, dwi'n siŵr o sul I sul am gariad Duw. Ond meddyliwch am hynny, Duw wedi anfon ei fab yn aberth oedd yn gwneud yn iawn am fy mhechodau I. Duw yn rhoi ei fab I rhain chi sy'n rhiant fel y fi. Rhoi eich plentyn eich hun dros rhywun arall. Pam bysen ni eisiau rhoi plentyn fy hun dros rhywun arall? A beth sy'n hyn o fwy anhygoel, dewis gwneud hynny pe doedden ni ddim yn ei garu o. Mae Rhufeiniaid 5:8 yn dweud, ond dangosodd Duw I ni gymaint mae'n ein caru ni, drwy'r Meseia farw trosto ni pan oedden ni dal I bechyn I erbyn o. Rhoi ei fab I farw trosto ni, tra oedden ni dal yn ei bechyn I erbyn o, yn ei anwybyddio, yn byw dros ni yn hunain. Dyna beth ydy cariad ynde. Os dwi'n meddwl ydych chi wedi caru rhywun erioed a dyn nhw heb rhoi'r cariad na nôl atych chi. Wydych bod o ryw grush oedd gennych chi pryd o'ch chi'n iau ac oeddech chi'n caru'r person yma ond oedden nhw just ddim yn rhoi'r cariad na nôl.
Dych chi eisiau confession yma, hynna oedd y sefyllfa rhwng fi a Sian, o gynnau crush mega ar Sian pryd o'n i ar fy arddegau, ond yn anffodus, doedd Sian ddim yn rhannu'r cariad na nôl. Pam dwi'n methu deall? O'n i'n cofio hyd nod, oedd hi'n gweithio mewn siop ar ddisadwn, a jyst i cael cipolwg ohoni, o'n i'n seiclo fyny ag lawr y lôn, ac yn sbio i fewn i gobeithio cael cipolwg arni. Ond oedd y cariad yna ddim yn cael ei rannu nôl, ac oedd hwnna rhywbeth anodd, oedd hwnna rhywbeth poenus. Ond mae Duw, oherwydd i wir gariad, a wedi caru ni hyd yn oed pryd ni ddim yn ei gario nôl. Dyna beth i gwir cariad. Gadael i'r cariad yna sydd o fewn i ni. Dyna beth ni angen. Gadael iddo fo y cariad yna newid fi drwy ei ysbryd glân. Sylweddoli fod creawdwr nefoedd a deiar wedi caru bob un ohonon ni gymaint a hynny. Gyda cariad angerddol ddiwedd, that passionate, never-ending love. Mae o wedi dal ddim byd yn ôl. Mae wedi rhoi fab i farw trosta ni. A pryd mae'r cariad yna yn sydd o fewn, pe da ni sôn, Duw, ti wedi caru fi gymaint a hynny. Wedyn fyddai'n gallu yn nerth yr ysbryd glân dechrau caru Duw gyda fy holl galon, fy holl enaid, fy holl feddwl a holl nerth. Neu fel yn y Passion Translation eto, love the Lord your God with every passion of your heart, with all the energy of your being, and with every thought that is within you. Chos di'n heiddi ddim byd llai na chdi. Os mae o wedi rhoi gymaint o gariad i ni, be da ni'n di ddeud? Rhoi mymryn bach? Be sy'n sbar i ni? Leftovers ni? Nage. Da ni angen dangos y cariad yna felly. A fel, pe da ni'n gweld faint mae Duw wedi caru ni, da ni'n dechrau caru Duw. A fel ar Iesu dweud, di'r cariad yna ddim yn stopio jyst caru Duw, mae o'n wedyn yn golygu bod ni garu'n gilydd, caru fy nghymydog. Yn ein darlleniad ni, a ni gael do 1 Ioan 4 adnod 11. Ffrindiau annwyl, os ydy Duw wedi caru ni gymaint a hyn, dylen ni neu hefyd garu'n gilydd. Sbiwch ar y bobl, wrach bod chi efo rhywun arall yn y stafell, sbiwch arnyn nhw. Os bysa ni'n eistedd mewn capel, dychmygwch y bobl sydd o'ch cwmpas chi. Dychmygwch y bobl mae Duw yn rhoi yn eich bywyd chi. A mae Iesu'n deithio ni, ffrindiau annwyl, os ydy Duw wedi caru chi gymaint a hyn, dylen ni hynny garu'n gilydd. Ble da ni arni? Mae Duw yn dangos y ffordd gorau ni fe. Mae Iesu'n deud y gorchymyn cynta a'r pwysica. Yr un sy'n mynd i ddod â fywyd yn ei holl lawnder i ni. A dwi wedi profi hynny dros y blynyddoedd. Pe dwi'n byw i fy hun, pe dwi'n gwneud beth dwi eisiau jyst yn hunanol i fi. Dwi'n na byth yn ateb y gofyn yna fy nghalon i. Mae'n endio fyny mewn gymaint o strach. Ac bod o ddim yn hawdd. Pe dwi'n gosod fy meddwl a fy enaid a fy nghalon a fy nerth ar caru fy Nuw. Oherwydd gymaint mae o wedi caru fi a caru bobl o'n cwmpas ni bod hynny'n gostus. Dyna pryd da ni'n profi bywyd ar ei orau. So'r her i ni heddiw ydy gadael i'w gariad o sydd o fewn ein calon ni ac enyn yn ystyrio yn ni gariad newydd tuag at y fo. A llifo allan wedyn i gariad newydd at ein gilydd, at fy nghymydog y bobl yna mae Duw yn rhoi yn ei llwybr ni sy'n angen profi cariad Duw dros di nhw eu hunain. Pam dyn ni'n gweddio. Os fydda ni ddim wneud hynny, gwaith yr ysbryd glân ydy o. Diolch o Dad, fod ti wedi'n caru ni gymaint. Caru ni efo cariad ddiwedd, fod ti wedi bod yn barod arglwydd i ddod i'n byd ni. A ddim jyst dod i'n byd ni, ond dod a fod yn aberth oedd yn gwneud yn iawn am ein pechodau ni. Arglwydd, dyn ni ddim yn heiddi fath gariad,
Ond da ni'n diolch i ti bod ti wedi dewis gosod y gariad arna fi. Wyt ti wedi dewis gosod y gariad ar bob un person sydd yn gwylio yr oedfa yma bore yma. Gad i reality dy gariad i ti ag atyn nhw. Dyfnder dy gariad, angerdd y passion dy gariad ti ag at bob un ohonyn ni sydd o fewn trwy dy ysbryd glân. Nid i dywall dy ysbryd glân yn ein calonau ni i wneud y gariad i'n real i ni. A wedyn arglwydd, bydd o wedyn yn trawsffurfio'n calonau ni i beidio byw i ni ein hunain, ond i dy garu di gyda'r holl calon, enaid, meddwl a nerth, a caru ein gilydd a caru'n cymdogion fel wyt ti yn ein caru ni. Ydyn ni'n wneud o, ydyn ni'n wan o dad, nid i dywallt y ysbryd a nerthyn ni wneud hyn, clod i enw di. Amen. O, diolch yn fawr iawn am cael bod gyda chi a bob bendith i chi. O Dad, da ni yn diolch i ti am dy gariad anhygoel di. Dad, da ni yn diolch am cynnal ni gymaint trwy yr flwyddyn a chydig diwetha. Dad, dwi'n diolch i ti am dy eiriau di yn Salm 62. Ydw dwi'n disgwyl yn dawel am Duw. Fo ydy'r un all fy achub i. Ie, fo ydy'r graig lle dwi'n ddiogel, lle i mi gysgodi sy'n hollol saff. Dad, da ni yn gofyn i'r geiriau yma fod yn hollol wir i ni, bod ti yn helpu ni i weld mai ti ydy'r lle i fod yn hollol saff. Dad, da ni yn dyfolu di am ba mor anhygoel wyt ti a pa mor saff wyt ti i ni fod.
Da ni yn cyflwyno'r holl bethau da ni'n clywed dros y newyddion yn ddiweddar. Dad, trwy gydol y byd, da ni'n cyflwyno yr trychinebau sy'n digwydd yn Palestina ag Israel ar hyn o bryd. Dad, da ni'n gofyn i ti i ddod â heddwch. Dad, i ddod â heddwch goruwch naturiol i'r lle yma. Dad, da ni'n cyflwyno yr holl bobl sydd ofn ac yn gofyn fyddi di yn rhoi yr cysur yma sydd mor wir a mor pendant iddyn nhw. Fyddi di yn graig ac yn lle diogel iddyn nhw. Dad, da ni'n cyflwyno yr holl drychinebau sy'n digwydd oherwydd Covid dal yn y byd yma hefyd. Da ni'n cyflwyno India i ti, yn gofyn i ti i fod ar waith yna. Dad, da ni'n gweld bod hwn yn broblem byd eang, so da ni'n gofyn i ti i roi doethineb i arweinwyr ag pobl sy'n neud penderfyniadau. Dad, da ni'n diolch i ti am yr pigiadau ac jyst yn gofyn i ti i helpu i bobl gwybod be i wneud ag i helpu ein cyd-ddyn ym mhob man. A da ni'n cyflwyno ein hunain i ti hefyd fel bro, fel eglwys, fel corff i ti. Dad, wnei di fod yn helpu ni wrth i bethau ag restrictions a pethau llacio. Wnei di fod yn rhoi doethineb i ni a dangos i ni yn union beth ydy ddiwyllus di i ni fel eglwys. Dad, da ni isio dyfoli di. Da ni isio i be bynnag da ni'n neud bod yn foliant ac yn dod â clod i ti. Lle helpa ni i weld beth ydy hwnna, beth ydy yn union dewyllus di yn Bro Aled ar hyn o bryd. Da ni yn diolch i ti am dy fawredd a dy sofraniaeth ti dros pob dim. Da ni'n diolch bod pob dim wedi cael ei sortio. Da, diolch bod ti wedi rhoi rhodd o Iesu ar y groes i ni. Sydd jyst yn dangos dy gariad amhosib i ddallt. Da, ni'n diolch i ti am hynny. Diolch am y rhodd yna ac helpa ni i werthfawrogi hwnna ac i fyfyrio ar hwnna o hyd fel bod ni yn atgoffa'n hunain o dy gariad anfarwol di. So dyn ni'n cyflwyno hyn i gyd ac yn gofyn i ti i wrando ar ein gweddiau personol ni hefyd. Da, ni'n diolch bod ti yn tad sydd yn caru ni ac yn eisiau gorau i ni. Lle, da ni yn cyflwyno hyn i gyd i ti yn enw anhygoel Iesu Grist. Amen.